Soţial asistentlär her gün insannara konsultaţiya vererlär hem yardım ederlär dooru dokumentleri kompensaţiya.gov.md platformasında doldurmaa. Yardım temsil ediler yaşayannara, angılarına zor kendi başına onlayn bildirimi vermää, nışannadı Gagauziya saalık hem soţial korumasında bakanın uzmanı Valentina Marin. Kasım ayın 3-ündän başladık toplamaa dokumentleri kompensaţiya deyni. İlk günü geldi sade 210 kişi, ikinci günü 300 kişi. Büün taa bilmeeriz, ne kadar kişi geldi. Ama saat 4 için biz toplêêrız informaţiya bütün rayondan, deyni bilmää, ne kadar kişi danıştı bu kompensaţiya deyni. Taa çok, taa sık geler bizä pensionerlär, angılarında yok ne telefon, ne dä internet. Bu üzerä biz bütün üreklän savaşêrız hem çalışêrız hepsi insanı kabletmää, annatmaa, nesoy taa dooru. Ya da olêr ölä, ani unudêrlar evdä kimi dokumentleri. Bu üzerä deyni ona taa bir yol yapmasınnar. Biz vereriz telefondan nomerlerini, insan etişip evä, bizi arêêrlar, söleerlär, nesoy informaţiya taa bizä etişmeer deyni. İlkin biz toplêêrız informaţiya kiyatlara, sora kompyutera koyêrız. Saalık hem soţial korumasında bakannıın uzmannarın laflarına görä, bu vakıt gözlediler çok insannarın danışması, da bunun için soţial asistentlerin rolü önemni. Onnar diil sade bildirimneri doldurêrlar, ama annadêrlar kompensaţiya kabletmesinin sırasını, lääzımnı dokumentlerin listesini belli ederlär, hem dä nicä bakılacek kişinin danışması, söleerlär. Трудностей как таковых нет, все приходят с готовым пакетом документов. Zorluk yok, hepsi gelerlär lääzımnı dokumentlärnän da biz onnarı hepsini problemasız sayıya koyêrız. Bir danışmamız var, insan gelsin saat 12-yädän gündüz hem saat 1-dän sora olmasın deyni burada çok insan sırası üülen zamanında. Barabar çalışmakların yardımınnan şansora üzlän Gagauziya yaşayanı veräbildi bildirimi da onnar kabledäbileceklär finans yardımını devlettän suuk zamanı için. И geldik оформляться olmaa, kompensaţiya versinnär. Neyä kompensaţiya isteersiniz? Gaz, svet. Neyä vereceklär, bilmeerim, söleyeceklär, bän şindi geldim, bilmeerim. İlk sefer mi bölä? Нет, bıldır da geldim. Bölä kompensaţiyalar isteersiniz, bıldır kablettiniz, onnar yardım ederlär mi sizä? Nu, biraz yardım ederlär, diil çok, ama birazçık yardım ederlär. Bak, bir pensiyaylan var nicä yaşamaa? Yok nicä. Geldim burayı помощь için, потому что пенсия очень маленькая. Pensiya küçük. Pensiya küçücük. İşledim 42 yıl, 507 liraya çıktım pensiya. Var nicä yaşamaa? Her gün tabletka, her gün ilaç. Da geldik, biraz bizä yardım etsin, makar biraz, makar tabletka, moloko almaa. Bölä yok nicä yaşamaa ileri dooru. Получить пособие на зимний период. Желательно, чтобы всем пенсионерам подняли пенсию. Kabletmää posobiyi kış zamanı için, islää olaceydı pensionerlerä pensiyi kaldırsınnar da burayı gelmemää. Kompensaţiyi sıcaa, gaza, şafka, hepsinä. На газ, свет, дрова, на всё. Soţial izmetlär aklımıza getirerlär, ani kompensaţiya kabletmesi için bildirimi suuk zaman için var nasıl vermää suuk zamanın ayların 28-inädän. Posobiya da ödenecek o vakıttan, ne zaman bildirim verildi. Soţial asistentlär danışêrlar vatandaşlara, brakmasınnar hepsini bitki günnerä. Eer olarsaydılar zorluklar yaşayannar, var nasıl danışsınnar kendi soţial asistentinä ya da primariyaya konsultaţiya için.